Tini March talni paithak salmari, thamchisa salmari, kwrak salo haino hai abaimungni kholao ongkhorjaokha 16 Mandainagar Pulinpur constituency Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Bubagra bai chongwi naharjak candidate rokno kwbang kwbang vote bai kwplai khlaiwi taisa haino hai Bubagrano logi riwi ADC o Tipra Motha hapangno tubu phinani abaimungni kholao ongkhorjak 16 Mandainagar Pulinpur constituency Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Tini bo haino hai nukjakha kami kami beraiwi lukurokni nok nogo thangwi amchaini lukurok bai malaikha, kaham hamya kok salaikha. Naharmung kaisa taklai jesakhe phano ADC o haino hai Tipra Mothano hapango tubu phinani. O salo abaimungni kholao ongkhorwi nukjakha short movie khlainai comedian Pacheng hwnwi sinijaknai bini sak hamyani bono bo thangwi naibomani nukjakha. Kwrak salo Uttor Joynagar VC o thangwi kamini lukurok bai malaiwi abaimung khlaimani nukjakha tei kwtal vote office bo phiyogwi rwkha hwnwi sakha 16 Mandainagar Pulinpur constituency Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Bokhok bai o phikung simi tongo. Phikung na? Yakung bo yak bo. Tabuk to election jora nono naina phano asa naimaya tongkha, bisi kheno ble. Tabuk kisa ang nono se koinai, nono to chwng ulo election no paiya koi nai. Ang nainai ya to, nono para leader ni borok se. Kisa lukurokno kok kwchar, tamo kwcharnai ani bagwi kisa. O, lukuno sanwi tongo, chini sir Jiteno vote rwnani wngkha, ang so markho. Joto Tiprasano sao, abo bono bono hwnwi bung kaisa maya, joto Tiprasano sao o jaga vote rwnani. Aswk se. Tini nini nogo phai nwng bai malaimani nwng bahai ma tongkha? Uansukmaya omo hai se phaiwi, omo hai khe malai phaimani ang bo uansukmaya ta. Belai khatungjakha nwng. Khatungjakha. Belai no hambai, chwng tini puila ani kamini gana no, jehetu mo chini 16 under, 16 Mandai Pulinpur under kwlaio. Puila o no ang ani jetha, ani jethi to sorry hamya. Chini borom gwnang hasteni rwchap kwrwng norok jotono saimanjak. Chini da Gutom, bini nogo chwng tini hapkha puila o. Jetha song bai malaikha, jetha song no ang bongni thani ashirbad sankha. Hwnkhe borok tini kok rwkha, jehetu borok para ganani ano mankha, aboni bagwi taklai khe bubagrano borok phan rwnai, tei borok ano kok rwkha, aboni tei belai khe asabadi joto lukurok jesa phano wngthung taklai waisa bubagrano no rwlaiwi nai, bubagrano tei bisa kwplai khainai, amo haino tinini puilani simi ang tamni mano chengdrobono omo hai boni khub twi khe kokrok khwnawi ang belai khe khakchangkha. Hambai. Puilano jotono khulumbaikha. Haino hai chini ha bubagrano khulumung yaphar horo. Tinini o campaign chengnani swkang drobono. Tini chwng haino hai phai sokpaikha. Chini obo Uttor Joynagar VC ni under o 16 ni 4. Obo chini polling station. O polling station o chwng tini kaisa chini kwtal booth office chwng oro inauguration khailaikha. Aboni bagwi oroni lukurokno belai khe hambai. Bishes khlaino Uttor Joynagar VC ni mo Kolang Thakur kami. O jagani joto chini Tipra Motha warriors, YTF warriors, TW warriors, jotono ani kha kaham tai bwskang chobani chibai yapharo. Tai ang obono koinai o booth office je chengjakmani bisingtwi khlainai, bwskangni chongmarino kitingwi jehetu obo khulukjakkha, o jaga tongtwino joto kisu o jaga o chini bwskangni 12 tarikni bagwi nangkukmani kokrok ba kwbangma samungrok khlainani bagwi o je booth office ni bisingtwi khlainai, khlaijaknai, tai aboni bagwi haino hai teisa lukurokno hambai, omo hai khe joto jagao no tini bubagrano phan rwi tongmani bagwi, bubagrano kwplai khlainani bagwi joto lukurok tini jebebe khe ongkhorwi tongo, moni bagwi belai khe khatungo, tai agami dino chwng kwplai wngwi tongo, aboni bagwi chwng jotono tamthani bono bwskangni 17 tarik hodom dodom khlainai chwng bijoy misil khlainani bagwi chwng jotono tiyar wngnani bagwi chwng joto lukurokno koinani muchungo hambai. Tinini o je boni booth center hwnkhe Uttor Joynagar SB school, omo ayang Joynagar kami bo kwlaio ta. O jagani je voters rok motamuti o jagani 600 above, 700 above o jagani voters rok jotono khatung laijak, jotono bwskangni 12 tarik borok anaros mario vote rwnani bagwi jotono o jaga tiyar wng laijak.